Azul fell-awen i tikkelt tis snat aseggas yezrin, taẓrigt tamezwarut, tis snat aseggas-a ad d-teḍru di 11 mayu, si 3 ɣer 9. Annect-agi ayen icudden s amager n tefsut. Inebgi-nneɣ tikkelt nniḍen d Bumekla Maǧid, ad d-imeslay fell-as, d acu ay yilin deg-s, d acu-t wahil-is, d acu-t umager n tefsut i usmekti, acku yessefhem-it-id aseggas yezrin, anda ad yili aseggas-a, anwa yilin. Azul fell-ak a Maǧid. Azul a Racid, azul i kra ɣ-d-yettwalin. Atan ihi, fiḥel ma nemmeslay-d fell-ak, aṭas i k-iwalan, thedreḍ-d yakan d acḥal n tikkal. Maǧid Bumekla d ameɣnas yettidiren di Fransa, gar Fransa d Spanya. A win yufan tura, Maǧid, atan ad d-tili taẓrigt tamaynut nniḍen. Nwala tin n useggas yezrin, amager n tefsut useggas-a ad d-tili deg wass n 11 mayu. Si 1 ɣer 9, akka i tettwalim tanazzalt, akka l'affiche, Mur à pêche de Montreuil, tansa 65, rue de Pierre de Montreuil, 93100 Montreuil. A wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ ugar, a Maǧid, uqbel ahat ad ɣ-d-tiniḍ, ad d-tesmektiḍ i tikkelt nniḍen d acu-t umager n tefsut. Yerbeḥ a Racid. Tusma, qbel ad d-mmeslayeɣ kan ciṭuḥ ɣef umager n tefsut, ad d-ḥyuɣ awal n Ben Muḥemmed, i iɣenna Yidir, anda s-yeqqar, mazal ad nɣez ad nmuqel, ar zdat ad nesteqsi. Fehmeḍ? Akka, oui. Acu xedmeɣ d akken ɣziɣ, steqsaɣ, rekleɣ à droite à gauche, ufiɣ amager n tefsut-agi d yiwet n tmeɣra i d-iḍerrun di le bassin, d taqdimt mliḥ mliḥ, i d-iḍerrun di le bassin méditerranéen, ça remonte à très très loin, au temps, qbel akk ad d-tban toutes les religions, au temps de l'animisme et tout. Teḍru-d akkagi di lweqt-nni, nezmer ad tt-nsituer fin février, 28 février di le calendrier-agi grégorien actuel, hein. Tameɣra-agi truḥ tettwattu partout. Ḥaca di tmurt n Leqbayel teqqim treṣṣa. Yuɣal truḥ ad truḥ, truḥ ad truḥ. Yuɣal, nekk asmi meẓẓiyeɣ, cfiɣ-d akkagi, cfiɣ-d asmi meẓẓiyet, tilawin xeddment-tt, xeddment-tt, truḥ ad tmager tafsut. Voilà. Dɣa nniɣ-as, ilaq tameɣra-agi, ilaq ad tt-id-nerr, ad tt-id-nerr, telha, d tameɣra n tmeṭṭut. Yettusemma anacar akka, ad tt-nernu ar teswast-agi Imaziɣen, akka am Yennayer, ad d-nernu timeɣriwin akkagi, bac anacar le calendrier, neɣ taswast Imaziɣen. Axaṭer akka i yella tura, yeččur d tmeɣriwin i d-yusan seg wanga nniḍen, ladɣa tigad icudden ɣer ddin, Mlayet tamecṭuḥt, tameqqrant, lmulud, taɛcurt, mačči d yiwet, yeɛni. Akken ad nacar, ad nesɛu ula nekkni akalendrier neɣ taswast Imaziɣen-nneɣ, bac ki d-yewweḍ lweqt ara nxeddem timeɣriwin-agi irkelli. Atan l'esprit, amek alarmi uriɣ ɣef umager n tefsut, qelbeɣ irkelli, uriɣ-d fell-as comme un article, cfiɣ asmi kecmeɣ ɣer tesbiṭar, j'étais opéré du dos, et yuɣal ruḥeɣ en rééducation, ça remonte à 2013, opéré en fin 2012, en 2013, lliɣ en rééducation dans un hôpital. Dɣa akkagi, bon, sɛiɣ lweqt, qqareɣ irkelli. Dɣa ufiɣ amager n tefsut-agi, xas akken ssneɣ-t. Et je me suis vraiment intéressé, ɣriɣ, uriɣ-d un article fell-as, sfehmeɣ-t-id irkelli amek, acu-t, amek. Rriɣ-t-id di tektabt i d-ssufɣeɣ ɣef Yennayer akked umager n tefsut. Yella l'article-nni daxel. Fehmeḍ? Tura tameɣra-agi, akka k-d-nniɣ, tḍerru-d, ma nebɣa ad tḍerru le 28 mai, avec le décalage dagi di Fransa, ur nezmir ad tt-nexdem fin février neɣ début mars. Ilaq ad d-iffeɣ cwiya lḥal, axaṭer d tameɣra tettwaxdem di berra, mačči daxel. Mačči am yennayer, yettwaxdem daxel n wexxam et tout. Tagi d tameɣra, tilawin, mi d-yewweḍ lawan-is, ad ruḥent, ad cebbḥent, ad ruḥent, ad mmagrent tafsut. Ad ruḥent toute la journée, toute la journée, ad sɛeddint lweqt-nsent di lexla, di lexlawi, ttcebbiḥent weḥd-sent, llant tilawin meqqren, ttmecṭaḥ, ttruḥunt, ttɣennint, ceṭṭḥent, sɛeddint la journée dinna, dans le sens ad mmagrent tafsut. Alors, acu, l'action-agi, comme tameṭṭut nettat i yettawin aqerruc deg uɛebbuḍ-is, tettawi ddunit, yettusemma. Elle prend la vie, ad truḥ ad temmager tafsut, axaṭer tafsut micki ara d-tas, micki ara d-tas, tettarra-d ɣef ddunit, tettarra-d la vie, donc elle ressuscite la vie sur terre, akken qqaren s trumit, tfehmeḍ? Donc, il y a une sorte de symbiose entre la femme qui porte la vie et la terre qui renaît, qui donne au printemps la vie sur terre, ainsi de suite. Voilà, là, au niveau de la symbolique. Alors, tameṭṭut, micki ad tesɛeddi akk la journée deg lexla, ad ɣennint, ttemlilint irkelli. Et tameddit, micki ad d-tuɣal akkenni, ttawint-d yid-sent akkagi leḥcawec yettmaččan irkelli. Et xeddment deg yiḍ, tameddit, xeddment imensi umager n tefsut. Imensi umager n tefsut. Nekni dinna, deg yidis-agi n Ǧerǧer, neqqar-as amager n tefsut. Deg yidis-inna n la Soummam, la Babur, sɛant daɣen tameɣra-agi, mais nutni semman-as Aderyas. Aderyas, axaṭer di lweqt-nni umager n tefsut, xeddmen-d seksu s uderyis. Tfehmeḍ? Dɣa semman-as amager n tefsut, semman-as ar imensi i d-xeddmen. Xeddmen-t-id s uderyis, dɣa semman-as tameɣra uderyis i s-qqaren. Nekkni neqqar-as amager n tefsut deg yidis-nni-nneɣ. Et voilà. Donc, tameddit-agi, et tusemma, comme ça répond à un calendrier agro-pastoral, i daɣen-nni, micki d lawan ad ffɣen imeksawen, ad ksen, teẓriḍ, zik di lweqt, de l'ancien temps, en Kabylie, xeddmen un calendrier de pâture, le pâturage, tout ça, xeddmen, ssufuɣen lmal, yeqqim deg wawal, ad d-terreḍ azal, irkelli. Donc, et win iḍerru-d 20 jours, 20 jours après amager n tefsut, ad ffɣen, ad ksen lmal, imeksawen ruḥen ad ksen lmal. Daɣen, micki d tameddit, comme c'est le premier jour, daɣen tilawin daɣen, les jeunes filles, tout ça, ttcebbiḥent, ttruḥunt ttmagarent micki imeksawen ad d-rren azal. Ad d-rren azal, dɣa kif kif. Truḥ ttawint-d ijeǧǧigen, ttawint-d akk ayagi daɣen akka d-nniɣ, leḥcawec-nni irkelli. Et micki d tameddit, dinna xeddment daɣen imensi, mais imensi-nni mačči am winna umager n tefsut, d imensi s teɣrifin, acebbaḍ, tout ça, voilà. Voilà un peu acu-t umager n tefsut. Et tura, akken d-nenna, akken le sens-ines, la symbolique-ines, d tameɣra n tmeṭṭut, telha, xaṭer d tameɣra n tmeṭṭut, ilaq ad s-nefk azal i tmeṭṭut, ad tt-id-nerr akkagi, ad tt-nfêti, ad tt-nxeddem. Et donc, il y a, en plus, le sens-ines symboliquement est très, très important. Ad temmagreḍ tafsut, ad temmagreḍ, amek ad d-iniɣ tura, la vie, ad temmagreḍ tudert, ad temmagreḍ tudert, ad d-tuɣal akka ar ddunit, s ijeǧǧigen, ddunit ad tecceɛceɛ irkelli, ad tekker, tfehmeḍ? Voilà, voilà, schématiquement, amager n tefsut d acu-t. Donc, ilindi, ḍarur nxedm-d une émission yid-k a Racid. Xedmeɣ-tt-id ilindi, nexdem-it 14 avril deg winnat, au Parc Montsouris di Paris. Parce que tameɣra-agi ilaq ad tettwaxdem en plein air, hein. Aseggas-agi atan tenniḍ-d anda ad t-nexdem, ad t-nexdem di Montreuil, di les Halles de Montreuil, il y a un espace adéquat. Nexdem-it en partenariat avec une association n Leqbayel, isem-is AKI, Association des Kabyles d'ailleurs et d'ici, en partenariat avec une association dagi di Montreuil, la Girandole, amkan-nni n waga ad t-nexdem l'association-agi, la Girandole. C'est une association de théâtre. Sɛan l'espace dinna, un espace clos, deg way xeddmen les activités. Nutni ad kecmen la période-agi à partir de mai, ḥaca ma septembre, xedmen, sɛan un calendrier des événements. Et comme mi xeddmen dinna, ruḥeɣ steqsaɣ-ten irkelli, nqeṣṣer, qeblen ad xedmen, ad ɣ-d-fken ass deg way ad nexdem amager n tefsut-agi. Tura, donc, ass deg way ad t-nexdem, c'est le 11 mai 2025, ad t-nexdem donc à Mur à Pêche de Montreuil, smektiɣ-d l'adresse au 65 rue Pierre de Montreuil, à Montreuil. Les bus llan, amétro de la mairie de Montreuil, bnadem yezmer ad yelḥu 20 minutes à peu près à pied, yeqreb maḍi ɣer la mairie de Montreuil. Voilà. Et acu ara yilin ass-nni? Aseggas-agi ad tt-nesmuɣer tilin di lxedmet, ḥaca s iḍebbalen, lɣaci ruḥen deg wwin ciṭuḥ n lqut ukin, nferq-it irkelli. Aseggas-agi ad t-nexdem d'une manière un peu plus grand, plus grand. Deg waga ad ilin les exposants. Les exposants vont, deg waga ad tili lfeṭṭa, tiqendyar n Leqbayel, tiqendyar n Leqbayel timecṭaḥ, tiḥdayin timecṭaḥ, ad tili l'exposition de peinture, ad yili yiwen uṭergi daɣen ad d-yawi les articles-is dɣa il va les exposer, et ccna, amek, acu ara yeḍrun, ad nebdu s iḍebbalen, si 4, semḥ-iyi, si sswayeɛ-agi, si 2, ḥaca ma 3:30, ad ilin iḍebbalen. Après, ad nessetbeɛ une conférence, une conférence débat ɣef umager n tefsut. Ad tt-id-xedmeɣ, mer d lebɣi ad yili Kamal Naɛit Zerrad, Kamal Naɛit Zerrad, netta qui est responsable du département de tmaziɣt à l'INALCO, dagi di Paris. Mer lebɣi ad yili, yenna-k ḥaca ma contretemps, yettili ara, mais yefka-d awal-is ad yili. Après, ad nexdem un peu de chorale, juste après, c'est la chorale, un groupe de trois filles. Ad xedment la chorale, ad yili, ad nfak s Ɛli Ɛemran, de 18h à 20h, ad yili Ɛli Ɛemran, ad yexdem son gala, un concert akked Ɛli Ɛemran. Voilà un peu le programme n wass-nni, du 11 mai, deg waga nxeddem l'événement-agi umager n tefsut. Tanemmirt-ik a Maǧid, d taḥawact kan tamecṭuḥt i wakken ad d-truḥem, nessaram s tuget ad s-tefkem afud di tedyant-agi i yellan d tis snat i d-yeḍran di Fransa, ula dagi di Kanada xeddmen-tt akkaki, xeddmen-tt iseggasen yezrin, nessaram ad tuɣal ad truḥ yakk timnaḍin n umaḍal anda ttidiren Imaziɣen, tikkelt tis snat, d tadukla n Yiqbayliyen, imi qqaren l'Association des Kabyles d'ailleurs et d'ici, en collaboration avec Majid Boumekla d yimeddukal-is, ad d-tili taẓrigt-agi tamaynut n umager n tefsut ass n 11 di mayu. Ahil ad yili markanti akka i t-id-tettwalim akka, di tnazzalt-agi, di l'affiche-agi. Ur ẓriɣ ma yella wayen nesɛa ad t-id-ternuḍ a Majid. Ad d-rnuɣ awal a Racid. Oui. Ad greɣ tiɣri. Dɣa i timlilit i d-yellan, les associations i nesɛa irkelli. Kul yiwet anda tella tezmer ad texdem, yeshel, ma ɣef acu yeshel. On n'a pas besoin de beaucoup de frais. En plein air, dans un parc, Il faut juste demander l'autorisation au service public, bien sûr, bien entendu. Sinon, ulac, akka i texdem ilindi, par exemple, nessawel i lɣaci usan-d, wwin-d lqut yid-sen, nekkni nexdem quand même ciṭuḥ, nuɣ-d ciṭuḥ n lqut parce que nexdem une quête, nexdem une quête. Voilà, donc ça peut se faire facilement. Yernu ccɣel akka xeddmen nekkni, par exemple, ad txedmeḍ un pique-nique, ad txedmeḍ, tfehmeḍ? Voilà. Awi-d ukan, yukan chaque association anda tella texdem, neɣ ad mlilent akka kra les associations akkelli, ad xedment daɣenni, ad xedment tameɣra-agi. Mais ilaq ad tetbeɛ tmeɣra-agi, ḥaca ma tetturṣa, ad tuɣal am yennayer. Akka, akka, voilà, Majid. D tikti igerrzen, ihi d tiɣri n Majid, u d tiɣri-inu daɣen, tuddikliwin anda ma llant, zemrent, akka kan yal yiwet iman-is, zemrent ad dduklent, gar-asent, zemrent ad ruḥent, ad temlil akkin Majid Boumekla akked l'association qui des Kabyles d'ailleurs et d'ici, ad ruḥen, ad mgen akk afus, ad xedmen amager n tefsut, u ama mačči kan di Fransa, anda ma ttidiren di Turuft, di Marikan, Kanada, anda ma ttidiren, xedmet amager n tefsut, d ulaxra, i sɛan leḥḥun iseggasen, ad yuɣal ad ireṣṣi, wakken ad yuɣal d tameɣra tis snat tameqqrant, yecban yennayer, u ar zdat, ɛni, ad nernu tiyaḍ, tisutiwin yetteddun ad nernu tiyaḍ, ad nuɣal ad nesɛu leɛyudat-nneɣ nekkni, neɣ akka a Majid? Akka a Racid, d awal, di tmurt tura txeddmen, aṭas, aṭas tuddar deg wagi txeddmen kul seggas. Nwala, nwala. Yebda yettaṭṭaf, d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Ula di tmurt akka i t-id-yenna Majid Boumekla, tagi xeddmen-tt, ttmuqulen Iqbayliyen Imaziɣen s umata, amek ad d-ḥyun iẓuran n tjaddit, ansayen, leɛwayed akk i yellan zik. Akka i d-nusa taggara, d tiɣri-nneɣ, tikkelt nniḍen, ruḥet s tuget, ass n 11 mayu i k-id-itteddun di Paris, ad twalim tanazalt, kullec yella, tansa, l'adresse, anda ad temlilem, anda akka yili wahil d amerkanti, ruḥet-d ad tekksem lqiq kenwi d warraw-nwen, ad d-tmagrem tafsut di Paris. Akka i d-nusa, tanemmirt-ik a Majid, u tanemmirt kenwi d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt a Racid, tanemmirt ad d-iniɣ, tanemmirt akk i kra aɣ-d-itebɛen. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. I si ad nemlil d isental nniḍen, d imawen nniḍen yecban Majid, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.